Hello everyone, today is April 15th, 2022 and it's our 24 days. It's my 24 days. My day 24 of practice. You can see that it's just very late because tonight is 12:33. It's after midnight, but I haven't really practiced just yet. I wanted to practice earlier, but I was just doing a lot of things today. Anyway, it's now time. I'm still engaged. I'm still thinking fresh. I mean, not fresh, but I still have energy left. So just get the ball rolling. I wanted to get my practice done. Okay, so let's go right into the question. The question today that I picked, is actually from, the next one from yesterday, is that how do you know that your findings are correct? This is a very interesting question. How do you know that your findings are correct? I think I've done so many ways. I've done so many strategies in order to validate and make sure that to verify whether just to, what is that word? Validate? Verify? I needed to look it up now. I don't think I can. I think it's verify. Yeah, I think I've done so. Okay, let's just do it all over again. Let me just read the question once again so that I can buy a little bit of more time. How did you... I need to highlight it. Really? Okay, there we go. Question 22. How did you know that your findings are correct? I think this question applies to many stages in my PhD, in my project. From the very beginning, like from planning, thinking about how I would collect the data, up until data analysis and data write-up or writing up. First, I collected many types of data in order to make sure that I will have enough data to triangulate. So used for many like for example, I used qualitative data. Many sources or many types of data, many types of qualitative data, and then a few types of quantitative data. So that just to make sure that I have enough or sufficient data to triangulate the results. So that's one way from planning. And once I collected the data, I analyzed them and I look at look at the impact of dialogic teaching from many perspectives, using many types of data to analyze and to see whether they're telling me the exact same thing or whether they're pointing to the exact same point. For example, if I wanted to see if this there's a change in teacher talk, for example, I use the quantitative data just to see if the teacher has increased, if a teacher has increased their use of open-ended question. So once I did it, I wanted to prove it with quantitative data, which is the observation schedule data. I see how frequently one particular lecturer uses that type of open-ended question. So I have the quantitative data to prove it. And then at the same time, I wanted to see whether it is what type of open-ended question, or if I wanted to see whether it is really improving or it is it has been increased. So I looked at the transcript data, which was was transcribed from the video recording, so that I have the qualitative data just to prove the opposite side of it, which is quality, to see whether it's really happens,
or whether the phenomenon was something that I wanted to prove, from the different perspective. So I have both quantitative data and qualitative data. This is from the planning to data collection, data analysis, and then also I have another person to help me whether to verify whether what I'm thinking is right, I'm on the right track. Who is that person? Is my supervisor. There are times that, of course, I, as a researcher, as a person, it cannot deny that I am biased. Sometimes I just have my personal opinions about things. So I help my, once I write up, my supervisor will just take a look at that and see, if there's something not very right, something that it doesn't look valid, she would just give me the feedback. I have another look at that, and then we have the discussion. So I'm really certain that so far, at least for the most part, my findings are correct. Having looked at the same phenomenon, have a look at the each case analysis, each case both from the quantitative and qualitative perspectives. So I'm really sure that it's been valid and accurate. เฮ้ยวันนี้ จริงๆถ้าประเมินตัวเองก็จะให้ตัวเอง7นะเพราะรู้สึกว่าจริงๆทำได้ดีกว่านี้อีกแต่ว่าเพราะว่าตอนช่วงแรกๆอะที่ยังเรียงไม่ถูกก็จะแบบมีแบบตั้งแต่ data ตั้งแต่ planning data collection แล้วก็แบบ data analysis อย่างเงี้ยแต่คือแบบก็ยังพูดมั่วๆบ้างแต่โดยรวมเนื้อหาวันนี้ให้คะแนน7เนี่ยเพราะว่าคะแนนเนื้อหาเต็มๆเลยแล้วต้องขอบคุณดีไซน์ที่ตอนที่วางแผนทำวิจัยอันเนี้ยเราวางไว้เยอะมากหมายถึงว่า triangulation นะคะคือแบบมันจะหมายถึงเป็นจริงๆมันมาจากคำว่า triangulate ที่หมายถึงสามเหลี่ยมเนาะแต่คือมันแบบเหมือนเอาข้อมูลหลายๆอย่างมายันกันอะเพื่อจะชี้ไปที่จุดหนึ่งว่าข้อมูลสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือแบบสิ่งที่มัน valid อะไรเงี้ยเพื่อจะ verify something ก็รู้สึกว่าโอ้ยตอนนั้นขอบคุณมากที่ทำที่ยอมเหนื่อยที่ยอมทำงานวิจัยแบบที่มันต้องใช้พลังงานเยอะขนาดนี้ต้องเก็บข้อมูลเยอะมากอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าคุ้มแล้วกับการตอบคำถามนี้ได้แบบมั่นใจเพราะตอนสุดท้ายขมวดที่ว่าฉันค่อนข้างมั่นใจว่าโดยส่วนใหญ่ของงานฉันเนี่ยมัน correct หรือว่าสิ่งที่เราเก็บข้อมูลเนี่ยค่อนข้าง correct จริงถ้าย้อนกลับไปอ่ะก็ยังคิดว่าเราอาจจะพูดถึงเรื่องของ intervention ได้เพิ่มอีกว่าแบบมันพูดมาแล้วว่าเป็นวิธีการที่ได้ผลแต่เวลาที่เราเขียน findings หรือแบบผลวิจัยอะไรออกมามันเป็นเรื่องของเราไงจริงๆในมุมของนักวิจัยยังไงคนก็มีความ bias มีความลำเอียงอยู่แล้วทุกคนน่ะเราไม่ใช่เครื่องจักรคือดังนั้นเนี่ยเราทำยังไงให้มันแบบรู้สึกว่ามันมีหลายแหล่งข้อมูลมาเพื่อจะพิสูจน์ว่าสิ่งนี้ที่เราพยายามจะเขียนเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือมันเป็นเรื่องที่แบบตรงมากที่สุดรู้สึกว่าวันนี้พูดได้ออกมาดีได้7ให้คะแนนตัวเอง7ถือว่าเป็นวันที่ดีวันหนึ่งถึงแม้ว่าจะดูงงบ้างโดยเฉพาะในช่วงต้นก็ยังI believe I still need to practice this question again. Maybe I'll do it tomorrow. I think I'll probably do it again tomorrow and see if I can do it better. Or if not tomorrow, I'll just do it on the later days because I think this type of question, I need to practice a lot more. คือจริงๆงานมันดีอยู่หมายถึงกล้าพูดนะงานมันดีงานเราอะมันสามารถจะพูดได้อยู่แล้วแหละว่าเรามีอะไรมาช่วย verify ว่างานเราทำมาแบบ accurate คือแบบมั่นยำชื่อแม่นยำแล้วก็แบบ correct แต่ก็รู้สึกว่ามันควรจะพูดได้ดีกว่านี้ Anyway for the first time around I got 7 I'm really proud of myself It is a good day energy yeah it's almost 1 o'clock in the morning I think I gotta sign out and I'll see you guys again tomorrow Thank you for tagging along